Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳколлегацәеи ҳареи еиқәҳаршәаз атемақәа ртәы ааркьаҿны ишәеилҳаркаауеит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа акадастр азы азакәан ахада иусбарҭа иаланагалаз аԥсахрақәа алагаланы ирыдыркылеит. Иахьа атәылахьчара аминистрра аҟны арра амаҵзура ахысра иазыхиоу аҿар ҭоуба шьҭарҵеит. Аԥсны аҵара аминистрра азанааҭтә хырхарҭатә цәыргақәҵа аатит Аҟәа, уи ихы алаирхәеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Аӡынтәи афестиваль «Мандарин» иааиуа ашықәс ажьырныҳәа мза 6 инаркны 10-нӡа амҩаԥгара азгәаҭоуп. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа акадастр азы азакәан ахада иусбарҭа иаланагалаз аԥсахрақәа алагаланы аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Еиҭамҵуа амал азы акадастр азакәан инақәыршәаны уи амч аиуеит иааиуа ашықәс ԥхынгәымза 1 инаркны 10-тәи ахы аламҵакәа. Аминистрцәа реилазаара иадҵоуп 2026 шықәса ԥхынҷкәын мза 31-нӡа анорматив ЗИН-тә актқәа азакәан иақәшәо рыҟаҵара, азакәан ахархәара алзыршо анормативтә актқәа аус рыдулара, рышьақәырӷәӷәара. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа изаамҭанытәи реилатәараҟны излацәажәаз азҵаарақәа ируакын еиҭамҵуа амазаразы акадастр закәан аԥсахрақәа ралагалара. Аҳәынҭқарра азинтә политиказы апарламенттә еилакы ажәалагала ҟанаҵеит, 2027 шықәса ԥхынгәымза 1-нӡа азакәан амч аанкылазарц азы, иҳәан уи зыхҟьоу амзызқәа. Ко мне, как руководителю комитета по государственно-правовой политике, как руководителю комитета, который курирует эту зону направления, скажем так, в Народном собрании, начало поступать огромное количество обращений, как от наших граждан, даже прежде всего от наших граждан, но помимо этого ещё и специалистов совершенно разного профиля. Ну, это были, скажем так, можно назвать их заинтересованными, допустим, сотрудники БТИ, да, но это заинтересованные люди, естественно, в том, как будет работать данный закон. Помимо этого, обращались также, ну, совершенно не заинтересованные в том, чтобы этот закон был приостановлен, судьи, например, у которых появились новые проблемы, с которыми не могли разобраться, да, и не могли принимать решения по тем или иным вопросам. Аилыркаагатә бӷьыц иаҳәоит Аԥсны азакәанԥҵара еиҿкааны маҷ-маҷ анагӡаразы аус шадулаз атәы. Азакәан еиҿкааратә шәҟәынҵаҿы уажәазы иазхом иахәҭоу акадастртә закәанԥҵара аԥҟара ҿыцқәа зегь рынагӡаразы, атехникатәи аинформациатәи усбарҭақәа азыхиам ҳәа азгәаҭан. Мы не останавливаем, мы всего лишь делаем отсрочку. Мы делали отсрочку полгода назад по их просьбе, и я знаю, у меня есть объективная информация о том, что и сегодня в правительстве разрабатывается проект изменений, который предполагает отсрочку некоторых положений этого закона не до 27-го года, как предлагаю я, а вплоть до 29-го года. Это информация подтверждённая. То есть я хочу сказать, что там тоже понимают, что есть определённые проблемы, с которыми нужно бороться и которые надо решить, и которых не получится решить с наскоку. Там понимают. И мы это с вами понимаем. Аԥсны Жәлар Реизараҿы Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭарнак Дмитри Шамба еиҭамҵуа амазаразы акадастр аԥсахра адҵаразы ажәалагала ҟаиҵеит. Иара иазгәеиҭеит ус баша инахан ақәҵара акәымкәа, аус ауа иҟалаанӡа агәаҭарақәа ирыхрыжьларц азы. Поэтому, если депутаты поддержат представленный законопроект в первом чтении и будет рассмотрение во втором чтении, я буду предлагать и просить депутатов поддержать поправки, чтобы мы не просто отложили законопроект, но в том числе в переходные положения включили нормы, которые позволили бы до его вступления в силу вносить изменения, которые позволят перейти к поэтапной реализации закона. Не просто сейчас в той редакции, в которой есть, но внести, усовершенствовать те положения, которые выявила практика, что они не совсем эффективно работают, чтобы эти изменения можно было внести в закон о кадастре недвижимости. Еиҭамҵуа амазаразы акадастр азакәан амч ԥхынгәымза 2027 шықәсанӡа аанкылараз азакәан апроект актәи ааԥхьарала ирыдыркылеит. Аԥсны ақыҭанхамҩатә дгьылқәа даҽа категориақәак рахь рыиагаразы фымзтәи аҿҳәара аҭан ԥхынгәымза 2026 шықәсанӡа инахоуп. В статье 1, в части 1 слово «на срок до 1 февраля 2026 года» заменить словами «на срок до 1 июля 2026 года». Части 2 дополнить пунктом 3 следующего содержания: выделение земельного участка площадью до 0,06 га для индивидуального жилищного строительства. Часть 3 исключить. Второе. В части 2 статьи 4 слова «в срок до 31 декабря 2025 года» заменить словами «в срок до 1 мая 2026 года». Что имеется в виду? До 1 февраля 2026 года, что принято было, мы продлили до 1 июля. Также к нам обращались для частного индивидуального жилищного строительства, ну, для наших граждан 0,06 га для выделения строительства домов частного, что это мы разрешаем, получается, в этом. 2025 шықәса жьҭаарамза 1 инаркны акадастртә палата агәылҩаақәа рышьаҭала иеиқәыршәоу аграждантә зинтә еилаӡарақәа рзинтә мчра шыҟац иҟазаауеит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа акадастр азы азакәан аԥсахрақәа ралагаларазы аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа ирыднагалаз ажәалагала иақәшаҳаҭхеит, иагьрыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Афон Ҿыцтәи аҳаԥаҭааҩцәа рзы иаартуижьҭеи 50 шықәса аҵра иазкыз аусмҩаԥгатә ихалаирхәит. Шықәсы рацәала ари аколлектив аҿы аџьабаа збахьоу аусзуҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз акурорти атуризми русзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа ранеишьеит. Аԥсны атуристтә обиект хадақәа ируаку аиубилеи аусзуҩцәа ирыдныҳәало Бадра Гәынба иазгәеиҭеит. Ҳаҭыр зқәу Мирон Михаил-иԥа, ҳаҭыр зқәу иахьа аиԥылара иалахәу ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, аколлектив. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аҭааҩцәа рзы иаартуижьҭеи 50 шықәса ахыҵра. Ари аамҭа иалагӡаны Аԥсны иасимволхеит уи аҭбаара, иблахкыгоу азалқәа рыԥшӡара, идыршанхоит аҩныҵҟа зшьапы еихызго асасцәа зегьы. Иахьа аиубилеи аҽны даҳгәалаҳаршәоит ари аԥсабара амаӡа ҳзаазыртыз, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, асахьаҭыхыҩ, аскульптор Гиви Смыр. Уи игәымшәареи, еилҟьареи, иԥсадгьыл ахь имаз агәыбылреи ирыбзоураны иаартуп адунеи зегьы еицырдыруа Афон Ҿыцтәи аҳаԥы. Исҭахуп иахьатәи амш схы иархәаны, ҭабуп ҳәа расҳәар, аколлектив акыр шықәса иазааԥсахьоу Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, акыр иаԥсоу аколлектив. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара шәнапы злаку аус аҟны. Еицакра ақәымзааит ари, аринахысгьы Аԥсны жәлар ргәырдурақәа инарылукаауа Афонтәи аҳаԥы. Иахьа атәылахьчара аминистрра аҟны арра маҵзура ахысра иазыхиоу аҿар ҭоуба шьҭарҵеит. Мызкы иалагӡаны дара аҽазыҟаҵарақәа ирхысит. Ҭоуба шьҭазҵаз аҿар еиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. Ари атема еиҳа инарҭбааны Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Традициала ишаԥу еиԥш, аҭоуба адкылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥысит атәылахьчара аминистрраҿы. Уи иалахәын аруаа рхаҭарнакцәа, аҭоуба шьҭазҵоз рҭаацәа. Арратә маҵзура ахысразы ирыдыркылоит 18 шықәса ирҭысхьоу аҿар. Дара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы аҭоуба руразы аҽазыҟаҵаратә курсқәа ирхысуеит. Уаҟа ироуа адыррақәа рхы иадырхәоит арратә маҵзура ахысраҿы. Аҽазыҟаҵаратә мшқәа ирылагӡаны асолдаҭцәа алыҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Аррахь иадыԥхьалаз аруаа даараӡа рхы бзианы иаадырԥшит, мызкы иалагӡаны изхысуаз адҵақәа ирымаз зегьы нарыгӡеит ишахәҭаз еиԥш, ирыдысныҳәалоит рҭаацәа, дара убас, дара аҭоуба шьҭазҵо иахьа аруаагьы даараӡа рхы бзиангьы иаадырԥшит, абџьар аганахьала ахысрахьгьы иҟан, уахьгьы рхы бзианы иаадырԥшит, егьыс еиуеиԥшым амаҭәарқәагьы, имҩаԥаҳгоз зегьы ирыдыркылон ишахәҭаз. Аԥхьа ирҵараны иҟоугьы рацәоуп, иахьа инаркны хыԥхьаӡала архәҭақәа рахь еиуеиԥшым адолжностьқәагьы рықәгылоит, аӡәы атанк ақәтәара, аӡәы автоматла ахысшьа, убыс еиуеиԥшым. Арратә форма рышәҵаны, рхы-рҿы рхалашо игылоуп аҭоуба здызкыло аҿар. Аҭоуба шьҭаҵара ари аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу узырбо хҭысуп. Дарбан солдаҭзаалакгьы ари амш дазыԥшуп. Иахьарнахыс архәҭақәа рҿы зуалԥшьа назыгӡо аҿар ирҳәон иахьатәи амш дара рзы ишҭакԥхықәроу. Абар 27 мш ҵуеит арра схызгоижьҭеи. Ҳәара аҭахума, сара ирабжьызгоит арра рхыргаразы, уи дара рзгьы иԥышәахоит, арра рхыргара иагьырзеиӷьхоит, аҩызцәагь рыԥшаауеит, ақәлацәагь рыԥшаауеит, рыԥсадгьылгьы изахәҭоу ирыхьчап ҳәа сгәы иаанагоит арра рхыргара. Арра иансыԥхьа сразу исҭаххеит аара, исгәаԥхеит, ара сахьааиз сҩыза дызбеит, сықәла дызбеит. Афицерцәагьы уаҳа назҭахымыз роуп, рызегьы изақәнагаз еиԥш, зегьы ишаҭаху еиԥш имҩаԥаҳгеит, абџьар атәгьы иаҳдырҵеит, ахысшьа ишаҭаху, изаҭаху рызегьы иаҳдырбеит. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Ҿыц арратә маҵзурахьы инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан, рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Сҭоубоуп, сара уалԥшьа шықәнаго ишынасыгӡо, сыжәлари, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарреи ахьыԥшымреи аконституциа шьақәгылашьа ихаҵарала ишысыхьчо. Иахьатәи аҭоуба ашьҭаҵарала ихыркәшоуп арра маҵзурахьы аҿар ҭагаланазы рнаԥхьара. Аҭоуба адкыларазы ацәаҳәа иқәгылаз аҿар рҭаацәа рзыгәдууп. Дара ирҳәоит, хамеигӡарак ҟамҵакәа аԥсадгьыл ахьчара иазгылароуп. Дарбанызаалак арԥыс ишиуалу еиԥш арра маҵзура дахысроуп. Ҳәарас иаҭаху, ауалԥшьа анагӡара ари иԥшьоу усуп. Нас иахьа еизаз ахәыҷқәагьы абра ихәыҷқәоуп макьана арҭ, аха ишазыҟаҵоу уигьы игәоуҭартә иоуп. Аԥсны хьчатәуп, арҭ ҟарымҵар иҟазҵода? Убри азыҳәан абра аҭаацәагьы еизазгьы зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Иара аҳәынҭқарра аԥсадгьыл ахьчара аԥхьа игылоу иҟоу. Иахьа сыҷкәынгьы ауалԥшьа анагӡараз дазыхиоуп, убыс зегьы иазыхиоуп ҳәа соуп. Зегь шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Арра маҵзура ахысразы аҭоуба здызкылаз аҿар еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рахь еихыршоит. Абри амш инаркны ишьҭарҵаз аҭоуба иқәныҟәаны руалԥшьа анагӡара нап адыркуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵара аминистрра азанааҭтә хырхарҭа ацәыргақәҵа аатит Аҟәа. Уи ихала ирхәит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Атәыла ахырхарҭа рацәатә агуманитартә, атехникатә коллеџьқәа рҵаҩцәа, анаплакқәа жәпакы русзуҩцәа иаздырхиеит ацәыргақәҵа. Астудентцәа ракәзар, рҵараиурҭақәа ирызку аӡыргарақәеи ҟарҵеит. Ацәыргақәҵа партниорцәас иамоуп Аԥсны аихамҩа Амшын Ӷба рныҟәара, Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза. Иаарласны, хаҭала ҳхы азҵаара аҳҭоит, иарбан занааҭу иалысхша, сзакәхарц исҭахузеи аԥсҭазаараҿы ҳәа. Азанааҭ алхра ииашаҵәҟьаны иуадаҩу, еиуеиԥшым аамҭеи аҭҵаареи зҭаху процессуп. Аԥсны аҳәынҭқарра абжьаратәи азанааҭтә ҵараиурҭақәа рпрофориентациатә цәыргақәҵа мҩаԥысит Аҟәа. Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара абжьаратәи азанааҭтә ҵараиурҭа аҿиара азҵаарақәа зегьы раԥхьа идыргылоит. Ари аусмҩаԥгатә иалахәыз аԥыза-министр Владимир Делба аиҿкааҩцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Здесь можно получить ответы на все интересующие вопросы, связанные с выбором будущей карьеры. Уважаемые присутствующие, обратите внимание на партнёров нашей выставки. Это и Абхазская железная дорога, и Абхазское морское пароходство, Международный аэропорт имени Владислава Григорьевича Ардзинба. Они представляют стратегические направления экономического развития нашей республики, сферы, которые остро нуждаются в молодых талантливых специалистах. Со своей стороны, правительство будет уделять первостепенное внимание развитию среднего профессионального образования. Желаю всем участникам и гостям выставки плодотворной работы, новых знаний и ярких впечатлений. Аҩбатәи азанааҭтә ҵарадырра, ари удунеихәаԥшра зырҭбаауа, уҟазара иаззырҳауа, даҽа хырхарҭак аҿы аԥышәа узҭо акы акәны иҟоуп. Абжьаратәи азанааҭтә ҵара ҳтәыла ашьапы иқәнаргылоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Сара макьана иалсымҵац занааҭс исымазаало, аха сара сааит абри имҩаԥысуа амероприатиа ахь, сахәаԥшырц, еилыскаарц абра иаҳа сгәы иаҭаху, сгәы иахәо азанааҭ салысхырц азыҳәан. Сара исҭахуп абри аӷбақәа ирыдҳәалоу профессиак алхыр сҭахуп сара, иаҳа убри сгәаԥхо. Сара иалысхырц сҭахуп амедицина. Сара даара исгәаԥхоит, убарҭ ауаа убри азанааҭ змоу санрыхәаԥш, даара исгәаԥхоит дара ауаа ишрацәажәо. Сааит Аҷандаратәи абжьаратә школ аҟынтәи. Занааҭс сара иалсхыр сҭахуп аиуристра. Иахьа ара сааит, сгәы иаанагоит, иахьа иаҳдырбо сара исыхәоит саԥхьаҟа акы алсхыр занааҭс. Ари аусмҩаԥгатә алахәылацәа рахь иаҵанакуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аусхкрацәатә коллеџь, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә техникум, Тҟәарчалтәи аиндустриатә техникум, Галтәи аиндустриалтә техникум, Гәдоуҭатәи азанааҭтә ҵараиурҭа, Гагратәи аколлеџь аҵарадырра аҟәшақәеи Аҟәа ақалақь аҵарадырра аҟәшеи, иара убас ареспублика иахьаҵанакуа ашколқәа рҟынтәи астудентцәеи. Ацәыргақәҵа апартниорцәас иамоуп Аԥсны аихамҩатә ҳәынҭқарратә наплакы, Аԥсны амшын ӷбатә еилакы, аҳәынҭқарратә унитартә наплакы, иара убас Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза. Ауаҩы азанааҭ алхра аамҭа даназааиуа, аиаша мҩа алхра акраҵанакуеит, избанзар, ари иԥсҭазаара зегьы иацзаауеит. Иахьа ҳаԥсадгьыл иаҭаху азанааҭқәа ӡырган абри ацәыргақәҵаҿы, аиҵыҵра азҳара амоуп аҳаиртә баӷәаза, аҿиара бзиа амоуп еиуеиԥшым анаплакқәа, аҳәынҭқарратә наплакқәа, аихамҩатә усбарҭа. Абраҟагьы ҳара иаҳҭахуп аусзуҩцәа. Абарҭ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рахь ҳҿар, ашкол иалго, ажәбатәи акласс иалго аҵаҩцәа хьаҳарԥшырц азы имҩаԥган иахьатәи ацәыргақәҵа. Иахьа шәара ишәымоуп зеиԥш ыҟам алшара, еиуеиԥшым азанааҭқәа рҵакы аилкааразы. Иалышәх агәырӷьара, аизҳазыӷьара шәзаанагап ҳәа шәгәы иаанагом. Иана Шьакаиаԥҳа, Нала Чхинџьериаԥҳа, Иури Катиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵарамза 11 рзы Аҟәа Гәыматәи амҩаҿы иҟалаз аиҿахысраан ахәра ӷәӷәа зауз Алмас Кәыҵниа иԥсҭазаара далҵит. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба адырра злаҟаиҵаз ала, Алмас Кәыҵниа идунеи иԥсахит Урыстәыла амилаҭ медицинатә ҭҵаара ацентр аҿы. Иара 45 шықәса дырҭагылан. Иԥсҭазаара далҵит Леуа Смыр. Леуа Алықьса-иԥа иԥсҭазаара зегь арҵаҩратә усура иазикит. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭа арҵаҩы, аҳәынҭқарратә хортә капелла артист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы уҳәа акымкәа аҳаҭыртә хьыӡқәа ихҵан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы. Аԥсны акультура аминистрра гәалсра дула ирыдышшылоит Леуа Алықьса-иԥа Смыр иҭынхацәа. Ааҩык аӡҭалаҩцәа аԥшаарақәа мҩаԥыргоит Аҟәа амшын аҿы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа ахаҭарнакцәа аҳҭнықалақь аҿы аус зуа адайвинг клуб алахәылацәа аԥшаарақәа ирылахәуп. Урҭ рымҩаԥысшьа иахылаԥшуан аԥыза-министр Владимир Делбеи ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи. Заатәи адырраҭарақәа рыла зықәра неихьоу Важьа Зарандиа дӡааҟәырлеит ҳәа агәҩара рымоуп. Уи дызбаз изларҳәо ала, амшын дҭан, имаҭәақәа аҟәараҿы иаанхеит, аха ихаҭа аҩныҟа дыхнымҳәӡеит. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Пирогов иорден ианеишьеит. Агәабзиарахьчара аусхк аҿы Урыстәылеи Аԥсни русеицура арҿиара, Урыстәылеи Аԥсни руааԥсыра ргәабзиахьчара арӷәӷәареи амедицинатә цхыраара рыҭара ахаҭабзиара аиӷьтәреи рзы аҳамҭа ианашьоуп ҳәа азгәаҭоуп Урыстәыла Ахада инапы ззаҩыз аусԥҟаҿы. Аӡынтәи афестиваль «Мандарин» иааиуа ашықәс ажьырныҳәа мза 6 инаркны 10-нӡа амҩаԥгара азгәаҭоуп. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит амилаҭтә маҭәа иазку аицлабра. Жюри будет оценивать по критериям, по параметрам. Они у нас все в доступе свободном, то есть каждый участник может узнать, по каким параметрам, по критериям будут оценивать их работы. Жюри представляют историков, этнографов, людей, которые занимаются изучением национального костюма. Пообщались с преподавателями. У нас очень состоятельная, интересная беседа состоялась. Обсудили как раз-таки и критерии оценки, и возможность участия дипломных работ их студентов. Будем рады видеть всех молодых, талантливых дизайнеров, которые могут показать свои работы на конкурсе национального костюма. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша, ԥхынҷкәын 11 рзы иаҳа ихьшәашәарахоит, ақәа леиуеит адыдмацәыс ацны, ашьхарахь ақәабаа асабаа. Ҽынла 9-14, уахынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аҭыжьымҭа «Амш еикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.